Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt mahtude analüüsi Autdesk Navisworx tarkvara näitel. Kui me töötame Navisworx tarkvaras, siis me sisuliselt tegeleme ühe andmebaasiga, mis annab meile suurepärase võimaluse luua ka mahtude analüüse väljavõtteid. Esmalt peame aga defineerima, kuidas mahtusid mudelist võetakse ja me kasutame selleks töövahendit Quantification, mis siis on leitav Home riba tahvlilt Tools. Selle näite viime läbi Navisworx alamkataloogist leitava faili baasil, nii et ma olen avanud Navisworx algkursus, oleme seda eelnevatel sammudel ka kasutanud. Ja kui ma praegusel hetkel valin näiteks katuse või mõne muu objekti ja teen parema klõpsu, siis tegelikult mul ei ole siin valikut, et ma saaks selle katuse kui mahu välja võtta. Selleks me peame mahtude analüüsi ennem üles seadistama. Seega ribapaanilt Home, Tools ning Quantification. Juhul kui kuvatakse Sheet Browser, sulgen selle, ja Quantification Workbook kuvatakse vaikimisi mudeli vaateakna all. Mahtude väljavõtte defineerimiseks esmalt klikin Project Setup peal. Võidakse kuvada dialog, kus küsitakse, kas soovid tutvuda näidisvideotega. Hetkel klikin lihtsalt Remind me later. See järel juba Quantification Setup Wizard ning ma saan valida kolme erineva kataloogi tüübi vahel. Valin Uniformat ning klikin seejärel Next. Lühikuna valin Metric ning klikin Next. Seejärel kuvatakse Takeoff Property ja me soovime kõiki kaasata. Seega kõikide valikute ette jäävad linnukesed. Ning panen siis ka tähele, et millise ühikuna neid mahtusid hakkan välja võtma. Soovi korral saan seda muuta. Klikin seejärel Next ja nüüd juba Finish. All osas Quantification Workbook on nüüd näha mahtude väljavõtte struktuur. Ma navigeerin mudelit selliselt, et näeksin mudeli all osas olevaid taldmiku blokke. Seejärel valin ühe taldmiku blokkidest ja ribapaanil Home klikin Select Same ja Same Name. Hoian Ctrl klahvi all ning valin ka keskmisest osast ühe taldmiku bloki. Jällegi Select Same ning Same Name. Jään sellise valiku juurde ning loon valikugrupi. Selleks klikin Save Selection peal ning annan nimetuse taldmikud. Enter. Nüüd liigun Quantification Workbook paletile ja laiendan sektsiooni Substructure Foundations ja keskendun Standard Foundations reale. Hetkel on see paremal pool tühi, võin selle ala natuke suuremaks tõmmata. Kuid liigun uuesti Sets paletile, valin vasaku klikiga taldmikud, hoian vasakut nuppu all ning tirin Standard Foundations peale ning seejärel lasen kiire vasaku nuppu lahti. Kui ma nüüd valin ühe ridadest Standard Foundations all, siis ei ole parem sektsioon enam tühi. Kui parempoolse sektsiooni alumine osa kuvab iga taldmiku bloki, mis kuulub siis vastavasse gruppi, omaette reaal, siis ülemine osa summeerib selle. Liikudes selles sektsioonis paremale poole, näen ma ka näiteks kogu pindala ning kogu mahtu. Meil on võimalik mahtude analüüsi vaadata ka terve projekti või mudeli tasandil. Selleks ma ei salvesta hetkel seda mudelit, klikin lihtsalt New, ei salvesta, ütlen No, võtan uuesti Open ning taas selle sama faili lahti. Seda põhjusel, et ma alustan Quantification Workbook paletilt uuesti nullist. Klikin Project Setup peal, Quantification Getting Started, Remind Me Later ja Use Listed Catalog valin None ning seejärel Next. Measurement Units jääb Metric, klikin Next, kasutame taas kõiki võimalike omadusi parameetreid, klikin Next ja seejärel Finish. Liigun nüüd paletile Selection Tree ja teen siin kõige ülemisel tasandil parema klõpsu ja valin Quantification Take Off to a New Catalog Item. Toimub mudelist väljavõtete tegemine. Kui väljavõtte on lõpetatud, siis kuvatakse Quantification Workbook mul nüüd täidetud kujul ja võin seejärel näiteks valida mind huvitava sektsiooni Curtain Panels, System Panel. Me näeme juba siin vasakus sektsioonis nende komponentide koguarvu. Paremal pool aga näeme lisaks ka muud infot, näiteks mahtu ja pindala. See on lihtsam viis, kuidas mahtude analüüsi lisada kogu mudel. Mis tahes muudatuse korral alginfos, peame ka seda protsessi kordama. Aga tegemist on ka väga lihtsa protseduuriga, mis võtab aega vaid hetke. Mahtude analüüsi tulemust saame eksportida ka mõnda välisesse formaati. Selleks leiame töövahendi või nupukese Quantification Workbook paremast ülanurgast nimetusega Import Export. Teen selle kliki ning seejärel valin Export Quantities to Excel. Valin näitefailide kataloogi, jään vaikimisi nimetuse juurde ning klikin Save. Peale eksporti küsib Navisworx, kas soovid faili kohe vaadata. Klikin hetkel Yes. Avatakse fail Excelis ja panen tähele,
et see fail on struktureeritud veergudeks ning paanideks ning see teeb selle jälgimise oluliselt lihtsamaks. Liigun paanile Items Pivot Table. Siin näeme analoogset hierarhiat nauga Navisworks tarkvaras, kus kõik objektid on eraldi real välja toodud. Liigun tagasi Navisworks tarkvarasse. Kui mudelis peaks toimuma muudatused, siis Quantification Workbook paleti paremas servas on ka nupp Update, mille all on aktiveeritud valikud, mis võimaldavad värskendada ka mahtude analüüsi. Lisaks on siin ka nupp Change Analysis. Selle abil saame analüüsida muudatusi või tühistada analüüsi tulemused. Kui me tegime mahtude väljavõtte, siis komponentide värvitoonid mudeli alas on samuti muutunud. See lihtsalt rõhutab, et need on lisatud mahtude analüüsi. Neid värvitoone on mul võimalik muuta, veendudes, et esmalt Show and Hide nupal oleks sisse lülitatud nii item kui resource catalog, siis liigun Quantification Workbook allossa ja klikin Item Catalog peal. Siin on võimalik valida komponendi tüüp ja seejärel muuta ka värvitooni. Lisaks on siit ligipääsetav ka Item Calculations, kus saad soovikorral muuta arvutusvalemit veerus formula. Liigun tagasi Quantification Workbook peale. Selles näites tutvusime me põgusalt mudelist väljavõtete tegemist ja tegime seda kahe lihtsa näitena. Ühes variandis, kus esmalt tegime komponentide valiku, salvestisime selle ja seejärel tõssime selle kindlasse mahtude väljavõtte alamstruktuuri. Lisaks vaatasime ka võimalust, kuidas teha kiire mudelipõhine mahtude analüüs.